Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna bái boináin beggúnore salam ar dua. Nazirin, aziya bicíbbar, Disemboror 23 tarík, 2021. Aziyar kissú taza hóbor loiyóre onorar sáñte así añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Nazirin, aziyar kissú fefar fottirikar moidde beci gormagormi hóbor ólor bútottu yián ekkán hóbor, ziyán asóle Ruáingga ólor hókkor moidde beci nuksan ola hóbor, Ruáingga ólolla beci hótir hóbor. Yián óilde Bangladec óite endilla Indiyar kissú gonomaiddomor ba midiya ólor moidde pablic óiye de, lekáleki gorá giyé de endilla ekkán hóbor, ziyánor unuwán óilde, hedlain óilde, Ruáingga kemfe nizossó mudra racthor zonno humki, Bangladec nep. Añár sámne ziyán ehón fefar asé, yián óilde Ukiya News, yiánor hedlain onorar sámne añí rakíyore e hotá hoóidde ki, Bangladec kemfor moidde ARSAr nam diyore, Hafez Ataullar sóbi diyore alok báfe ekkán not, ziyánor moidde Bormar 10,000 thiañ, ARSA, mazkáne Ataullar sóbi, yárfore nise Al Yakin hoiyóre leikké, Bormir moidde Tassong Ja hoiyóre lekí diyé. Ei hóbor yián bibinno fefar fottirikar moidde aiyér, ei sóbi yián loiyóre Bangladesh National Awami Party hoiyóre zibáre Bangladesh nep hoó za, íbar siyarmen Jibil Rahman Gani ar mahasocib sekretari jeneral M Gulam Mustafa Bhuiya, e duní zone beci hóraf montoibbo goijjé. Tará e hotá hoiyé de ki, Bangladecor zominor moidde oinno honó decor mudra salu gorón, yián Bangladecor ractrodrohita, Bangladecor sáte goddarir cámil hoiyóre nizor rai zahér goijjé. Fana diyé de Ruáingga ól e decor sáte goddari goríbar cáhos fon, yián bout boro hotá, en hoiyóre hoiyé. Sáte sáte ítara aró en hoiyé de, eibáfe Ruáingga ólore manobotar name, insaniyotor name zaga donor fore ítara endilla eto boro ham goríbo, ziyánor duara ítara cúdu nacúkuriya, cúkur guzar no de, yián foriso no fa, yáttu aró boro goddar de, yiánor foriso fa hoiyóre tará montoibbo goijjé. Yárfore oinno oinno fefar fottirika ólor moidde Bormar Ruáingga rifuji ólor hotta, dorcon, manob prosar, sandabazi, ostro prosar, endilla bibinno zin oforad ól kemfor moidde ór, inore tuli doriyóre e hotá hoito saiyé de ki, ei Ruáingga zati ítarare manobotar name asro diyóre bec din raká gele Bangladecolla buli hóti óibo, Bangladec hótarar mukót foribo hoiyóre montoibbo goijjé. Yárfore oinno oinno kissú fefar fottirika zará insaf fosón asé, ítara yiánore tahakik goríyore bibinno zimmadar ól loiyóre kemfor moidde zimmadariত asé de ain críngkolar fulic procacon loiyóre taallukat goríyore ítara e hotá zasai basai gorí húlasa eddúr faiyé de ki, yián asóle hákikot kissú no, ziyánore 10,000 thiañr not hoiyóre ziyán opoprosar social midiya ólor moidde gorá zar, yiánor hákikot kissú no. Yián Bormar 2012 salor Jun macor 9 tarikot ze Bormar kendriyo Rizarb Benke Bormalla hoiyóre 10,000 thiañr notor onumodon diyé, ejazot diyé, ziyán 2012 salor Jun macor 15 tarikor din yiánore icu goijjé, elaniya toror uore yiánore prosar goijjé. 2012 salor Junor 17 tarikor din Bank Note News namor ek antorjatik mudra bhittik website ziba asé, decor notor befare hóbor battiri raké de endilla uggwá website or moidde ei hóbor yián sáfaiye, ziyánor nombor óilde 4329212. Bormar 10,000 foila notor moidde ze nombor accíl. Te húlasa, fulic procaconor zimmadar, hás gorí Ruáingga kemfor nirafottar zimmadarit asé de 14 Armored Police Battalionor odhinayok Police Super Naimul Hok e hotá hoiyé de ki, ARSAr e mudra salu gorónor hóbor ziyán asé, yián bebuniyad kemfor moidde añára endilla honó ekkán hóbor no fai. Yárfore aró fottrika ókkole aró e hotá hoódde, yián muloto kemfor moidde ze ain cúringkolar hálot ziyán asé, yiánoré aró hóraf goríbolla buli beca beci baíttu propaganda ól sola zar. Ziyánor ek oñcó hísafe ei mudra yiánoré ARSAr zimmadar Ataullar sóbi edit goríyore, sóbi bógorai diyore 10,000 thíka not yiánoré salu gorón buli hoiyé. Yáni eibáfe Ataullar sóbi bógorai diyore uore ARSA, nise Al Yakin hoiyore lekí Ataullar sóbi diya 10,000 not yiánoré social midiyar moidde sóraiyore kemfor ze hálot asé, bála hálot asé, yiánoré aró osthitisil banaibólla buli, beci hóraf goríbolla buli propagandar hissá hísafe bebohár gorá zar buli hoiyé. Ei not yián foóila cúrur moidde Facebookor uggúa ID zibá soloinna óilde Muhammod Zubair, íbar IDr moidde endilla unuwán diyore leikké de, "I ARSA bhai, good Arkani Rohingya ARSA" hoi. Foóila cúrur moidde ei not yián e Zubair namor ze uggúa ID Facebookor moidde asé, íbar moidde sába giyé, ana giyé. ARSAre bodnam goríbolla buli kissú kissú bair decor moidde ze Rohingya lidar ól asé, ítara thiañ foicá diyore eibáfe ARSAr nam bebohár goríyore jinis ól ar opoprosar ól gorér hoiyore Kutupalongor kissú nam zahér no goré de endilla kemfor zimmadar ólor hawala diyore newspaperor moidde leikké. Ahérottú e hotá hoitó saidde bái, añára ze honó ekkán ham gorí, yián Rohingya ólor hókkor moidde ónsa, Rohingya ólolla nuksan de no ónsa. Zara e somosto ham gorón, editing wagaira, ítarar hañsé ekkán hát zor gorí beci nomrotar sáte beci ajezana dorhás óilde ki, añára ze ziyántu táki yíantu Rohingya koumolla bálai zodi gorí faridde óile gorí, ar bálai gorí no faille añár duara Rohingya koumor bálai gorónor toufik no de óile, mouka no de óile, uore musibot aníbolla kucíc no gorí. En hono ham no goijjum, ziyánor duara koumor uore bála to no de, musibot aái de uldha. Te ei Zubair hoiyore ze uggúa Facebookor moidde ID faiyé hoór, zibar moidde Bormar 10,000 notor uore Háfez Ataullar nam bógorai diyé, yar fore uottú ARSA, nisottú Al Yakin hoi lekí diyé. Yiánor duara Rohingya koumolla faida to no, há, Bangladecor midiya ólor moidde e hotá hoibár mouka faiyé, mouka óiye, eni koum ín cúdu nacúkuriya, cúkur guzar no de no, yar fore goddar ó hoiyore ekkán boro galali goríbar, endilla montobbo goríbar, comment goríbar mouka mille. Etolla buli fottek zonor háte dorhás óilde ki, añára ze zeddúr fari eddúr koumor faida faille goijjum, noóile nizam mari boi táikkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.